Вӗсем пӗчӗкренех пулас профессие суйланӑ. Ҫамрӑк профессионалсен тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрӗнче пулас инженерсем, программистсем тата химиксем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Конкурс тӗсӗсенчен чылайӑшӗ шкул ачисем валли пӗрремӗш хут иртет. Ачасем умӗнче пысӑках мар уй лаптӑкӗ. Роботӑн каҫӑ урлӑ иртсе пахча ҫимӗҫе склада илсе ҫитермелле. Ҫын алли кунта тӗкӗнмест. Техникӑна компьютерпа мӗнле хушу ҫырса панӑ, вӑл йӑлтах пурнӑҫлать. Ку ӗҫе 14 ҫултан аслӑраххисем икшерӗн тӑваҫҫӗ. Кӗҫӗннисем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Вунӑ ҫулхи шӑпӑрлансен промышленность предприятийӗнче пулнӑ аварире ӗҫлеме пултаракан робота хута ямалла. Хӑй тӗллӗн ӗҫлеме пултаракан хатӗрсене чӑн пурнӑҫра та шӑпах ҫын сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ ӗҫре е каҫхи сменӑра усӑ кураҫҫӗ. Робототехникӑра эпир роботсем пуҫтаратпӑр. Программӑсем эпир компьютера ҫыратпӑр. Ку ӗҫ питӗ мана килӗшет. Ӗҫсем эпӗ программист пулатӑп. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан ачасенчен чылайӑшӗ ӑсталӑхне робототехника кружокӗсенче туптать. Ҫулсерен республикӑра ҫакнашкал хушма пӗлӳ тата ӗҫ хӑнӑхӑвӗ паракан секцисен шучӗ ӳссе пырать. Арҫын ачасемпе танах хӗр ачасем те хапӑл тусах инженери енне туртӑнаҫҫӗ. Ҫак кружокра ачасем, пӗчӗкрех ачасем малтан конструкторсем пуҫтараҫҫӗ. Кӑшт пысӑкрах ачасем ӑмӑрту робототехника ӑмӑртуӗсем патне хатӗрленсе пуҫласа программӑсем ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Халь 30 ача ытла ҫӳрет пирӗн шкулта. Юнашар пӳлӗмре те ӗҫ пӗр самантлӑха та чарӑнмасть. Каччӑсем программа ҫыраҫҫӗ. Унтан виҫӗ виҫеллӗ принтерпа тапранма пултаракан пӗчӗк машина макетне пичетлеҫҫӗ. Тупӑшура вунӑ ача вӑй виҫет. Ӑмӑрту эксперчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку енӗпе ӗҫлекенсем ҫулсеренех пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫамрӑксен ӑсталӑх шкулӗнче хими лабораторийӗ те хӗрӳ ӗҫлет. Ачасем чир-чӗртен сипленмелли эмелсен пахалӑхӗпе тытӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Ӗҫ хальлӗхе вӗҫленмен-ха. Пӗтӗмлетӳсене тата ҫӗнтерӳҫӗсене ыран палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.